Abale okondeka, pa tsiku la lero pomwe ife tikuchita mwambo wa Kanjeza, pali zina zazikulu zimene ine ni inu tifunika usinkhasinkhapo zoti zitithandize pa umoyo wathu ulumikizana ndi Yesu Khristu. Tayamba mwachikondwerero ndipo talowa nawo Ambuye Yesu mwachikondwerero mu Yerusalemu. Koma mu Yerusalemu umu taona zovuta, tamva zovuta zimene Ambuye anakumana nazo, mpaka na imfa ya pamtanda. Ichi ni chikondi chimene Yesu Khristu alutisonyeza, ngakhale anali nawo umulungu chikhalire, koma iye anadzitsitsa, ubwera pansi kuti adzatithandize, udzatiwombola, udzatipulumutsa ku uchimo, kuti ife tione moyo wosatha. Chikondi chopambana chimene Mulungu anachisonyeza kwa ine ndi inu. Ndiye funso lakuti kodi Ambuye Yesu Khristu analakwa chiyani kuti iwo apachikidwe pa mtanda motero? Ndiye amene analuchiritsa, ndiye amene analuphunzitsa, ndiye amene analuyenda nawo wanthu, ngakhale uukitsa kwa kufa. Lazaro, mungokumbukira nkhani ya Lazaro. Waja wogwidwa ni viwanda, waja omwe anali wopsinjidwa, wofuna ophedwa, mkazi wogwidwa aluchita chigololo. Waja onse amene anali wovutika, kothawira kunali kwa yani? Kwa Yesu. Kuli nyimbo imene kalero tinalukondoimba koma inu walomba mnayiwala. Ndakulakwira chiyani ine m'bale wanga, ndakulakwira chiyani ine m'bale wanga, Yerusalemu mzinda wanga oyera, ndinaphunzitsa msinagoge la Yuda, ndinachiritsa anthu aja odwala, ndinaukitsa anthu aja akufa, ndinaphunzitsa msinagoge la Yuda, ndipo ndinavutika pakuwombola Yuda. Mai kalanga ine mayo. Na Yudawa upachika ndani? Yesu. Ngakhale Yesunso nayenso aluzifunsa, kodi wanthu awa nawalakwira chiyani pa zonse zimene nawachitira zabwino, zimene aonapo zoyipa zokhazokha, zoyipazo zona zoti kodi aluzichotsapoti? Nchovuta uwamvetsa wanthu wotere Ayuda omwe tikamba kuti fuko la Mulungu nukapachika mpulumutsi osamuzindikira mpulumutsi. Nkhani mafotokozedwa ya mdala wena Amsatero. Amsatero anali munthu amene wanthu analuganiza kuti niwokhulupiririka pakati pa wanthu. Ndipo tsiku lina Amsatero zinachitika kuti kunali munthu amene anagwidwa ni mbala, nuyambo opandidwa. Munthu uja nuyambo olira, nithandizeni, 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 niphedwa ine, nipulumutseni. Wanthu usiku akuti ungafere komwe. Iwe kuti utuluke kuti ukampulumutse akhozopha iwe, kansi azionere kubwalo kumwe uku ngati Yesu akwaniritsa nzakezo. Mwa iwanji wena wanthu anapangana kuti tiyeso tuluka. Kodi abanda mulikoko? Niliko. Bwanji tituluke tuwathandiza wanthu. Tulukani msanga. Wanthu nutsana nuthamanga kuja. Uthamanga kuti akampulumutse munthu uyu. Mwatsoka lanji nupeza kuti Amsatero ndi analiko atagwira mpeni. Wanthu anaganiza kuti Amsatero alutsiriza munthu ameneyo. Lomba mungodziwa inu kuti mupezeka mnyama lupha munthu, mwampeza kodi mtani naye. Wanthu anakwiya. Nimwe uyu isa naluganiza kuti wokhulupiririka kansi wosakhulupiriri.
wosakhulupiririka niwopha anzake naye vanthu anayamba omuponda msatero. Amsatero, please lekani mfotokoze musatero yaya kuti vuto palije, iwe takudziwa kale kuti ndiwe munthu wachiphamaso. Anayamba omupanda mpaka msatero anamwalira. Vanthu nukondwerera. Malironso yawonso pokayika vanthu kunali kungodonsa chabe. Nanga uyonso ni malironso kuti mnganyamule mangani chabe maluzi tizingodonsa. Umachitokwekwesa coffin ukapereka kuti kumanda. Munthu wolakwa, woipa mtima, wopha anzake ni mpeni. Koma mwayi wanji uja munthu amene analuphedwa, amene akuganiza kuti aluphedwa, atampereka kuchipatala munthu uja anauka. Ndipo anali wofenda patapita masiku woverengeka, munthu uja anakhala moyo nubwereranso. Koda msatero ali kuti msatero ndiye amene analukupha, tinamtsiriza ise, tinamuyikanso kumanda. Kaili wopha anzake afunika nayenso atani aphedwe. Munthu uja kuti vanthu inu mwalakwitsa. Msatero ndiwo anabwera zanipulumutsa. Tinampezani mpeni uja niwo ananirasanawo vanthu achifwamba. Iye analuchotsa mpeni uja umene nalasidwa ni yani? Ni wachifwamba. Lombese tinapha. Munapha munthu wosalakwa. Lomba munthu waphedwa kale, kodi mungabweze umoyo wake? Amsatero anaphedwa pomwe anali munthu opita ukapulumusa. Ndiye anali woyamba ofika. Ndiye mbala zitaona iye, zitaona msatero, mpomwe zinanisiya nuthawa zitanasakale mpeni. Lombese tinaganiza kuti ndiye analukupha kuti abale wanga ni mmene Yesu Kristu anafera. Anachoka kumwamba ubwera pa dziko lino lapansi kuti adzapulumutse ine ni inu. Koma zimene tinambwezera nzotani? Mmalo molandira chikondi iye, ife tinatani? Tinamupha. Iye analuphunzitsa, ife tinafafaniza mawu yake. Iye analuchiritsa, ifenso uchiritsa kusina kuoneko. Ukitsa vanthu kwa kufa, ife numbwezera chani? Imfa. Numpachika pamtanda. Vanthu amene tikamba kuti ni vanthu wosankhidwa va Mulungu a Israeli. Mwina abale wanga, ine ni inu, nchapafupi usingasinga pa za Israeli, uwaona kati vanthu wosamvetsa, vanthu woipa mtima, vanthu amene anapachika Yesu. Mwinanso numaganiza kuti mwina Yesu anakabadwa pa nthawi yathu, zinakakhalako bwino, mwina tinakampulumutsa, mwina tinakamvomera, mwina tinakamsunga. Koma abale wanga, mwinanso inenso ni inu, usiyana kwambiri na Ayuda amene anapachika Yesu kulije. Chifukwa ngakhale nthawi ino, mmalo kuti Yesu Kristu achotsedwe pa mtanda, tikalumpachikabe pa mtanda, numamukhomera. Mmalo kuti timpachukule pa mtanda, tilupitirizabe umpachika Yesu, upyolera mu vanthu amene tilukhala nawo, amene tiluwasovetsa mtendere, amene tiluwanzunza. Tingoona vanthu amene analipo pomwe Yesu analupachikidwa. Woyamba titi ndani? Woyamba amene analipo Pilato. Pilato anali mkulu wa boma, woyang'anira. Mmalo kuti iye asebenzetse mphamvu zake amasule Yesu, zinamvuta. Zingabweretse msokonezo, zikabweretsa msokonezo. Akhozo nilanda udindo wanga. Ndiye kuti anilande udindo wanga, zingotero, lekana apite. Uya kuti asatibweretsere chani? Msokonezo. Chimodzimodzi abale wanga, mmene zilili pa nthawi ino, kuli vanthu wena amene Yesu olimbikira usunga udindo wawo. Akakhala ni udindo wanga uzimveka. Ngati na headman udindo uzimveka. Ngati na chairman udindo uzimveka. Anduna nanso akapita ngakhale kwa mambo, wena nuchitosonkhezera muzi wapatsa milandu yovuta kuti amweya mungapatsa chilango, azikhaula vanthu angamakutolereni, azidziwa kuti inu ndinu mfumwe. Wena zimene ziluchitika. Chifukwa cha izo, wena chifukwa chofuna uteteza maudindo yawo, aluphana, ufunirana zoipa, wena mpaka nikumva kuti wena mpaka uikirana mankhwala. Nchani ise zitiyendere kuti wena zisabayendere.
chimodzimodzi ngakhalenso anzathu amene ali mboma wena udzudzuli safuna yayi. Mukawadzudzula kuti kodi mwayiwala kuti ndife amene tili mboma, ndipo ngati mnamasewera tikhoza kuwonongani chifukwa ifeyo tili nazo mphamvu zokupangani kuti mkhale ni moyo kapena kuti mufe. Nawonso uzipanga monga ni mulungu akakhala paka udindo. Pilato anafuna kuti udindo wake ukhalepo. Kodi ife maudindo yathu tiluyasebenzetsa motani? Wena mmalo mwakuti udindo uyu ukhale udindo wotumikira takhala kawalala kuba chuma chaboma, kuba chuma chimene chifunika kuthandiza wanthu wovutika, wanthu numaba fataleza tenu gawiwe, wanthu numagawana kuti mkagaloni iwo amene ali pa mipando ikulu alulandira ndalama, aluzikirira ndalama. Ise wovutika kumidzi basi ni mtengo omwe wachimanga chitotikira. Ndiye amene zilili ni Pilato yo. Komanso wachiwiri pali Kayafa anali mkulu wa nsembe amene iye analufunika odziwa bwinobwino za Yesu Kristu nufotokoza kuti uyu ni mpulumutsi wolonjezedwa uja monga malembo yalunenera za iye. Koma chifukwa cha icho uona kuti wanthu alutsatira Yesu ati nanga azitsatira isenda. Ise ndiye kuti tikhale opanda wanthu azitsatira Yesu. Ayi chili bwino angopita uyu, chili bwino afe upambana kuti atisokonezere mtundu wathu. Wanthu alutsatira iye ndipo iye aluchitatu mirakuli, ife tilulephero chita mirakuli. Nthawi zina jealousy imakhala ngakhale mu mpingo. Olo pakati pa nsembe nsakubisireni ngakhale pakati pa nsembe jealousy ilipo. Tekateka nsembe uchitanaso majealousy. Ma sisters naonso amachitanaso chani? Majealousy. Mukabwera kwa zibusa nyanye lomba ngati zili motero. Tikabwera kuzipani ivi ni vipani, kuti vipani vili mu mpingo ni vipani va utumiki. Tienti watumikire Ambuye usebenzisa vipani vosiyana. Jealousy yabwera. Mafuno azwanetsa manga ndi wadzotomiki ise titafuna tingawaulule zonse. Nikuti uko ni mumpingo tilufuna maonongana munthu odzipereka kujanja jeriti titafuna tikhozowa washa nuwatsukuluza nuwayanika panthambo mpaka na munthu aleke utumikira akaleke utumikira mwaona analeke utumikira tinaludzesa kuti nchiphamaso anakhazikika lomba ndani ndife tekateka umaonongana mu mpingo ulepheretsa wena kuti atumikire. Komanso jealousy ilubweranso pakati pathu. Dzana ili nali kumva wena ise chipani cha safari tichithetsa mayuthi yawo wena numakondwera tinawapanda wena wa safari uku ndabalulimbikira safari nawoza kuti safari yayi safari gulu la utumikira Mulungu. Chipani mu mpingo chakuti mayuthi wana apunzira utumikira yani Mulungu. Wena jealousy atani yabwera ya youth isa siruyenda bwino bwanji pote wachazo ni mayuthi aliyense ni youth nchani chavuta tizi wapanda mwaziona mine zili mu mpingo ziruchitika kuti lomba ndiye kuti Yesu tikalumpa chikabe pa mtanda ngakhala msatero akaluphedwapo. Ni apopo khaliti munguona mmene munzunzirana mmanyumba mwanu. Wena lukhala akapolo mmanyumba nipemphera bwinobwino koma kuti tisungane bwinobwino mbanja. Ayi nilupita kuchechi kuti khala so usapiteko kuchechi nikupanda ngati ufuna pita kwa maina zakupanda ngati nyakwaliti ukapita upitiretu usabwererenso kuno na mdala yawo naonso ali nzawo. Mpamenepo kuti teka tilupondereza na malo kuti tilimbikitsane tike Yesu patsogolo tike mapemphero patsogolo upeza kuti chikhristu chatani chavuta. Tsokaniro wopempha chiyanjano wena ni madziwa mumakumana mavuto mwamva koma zikakuvutani muzibwero zaniuza. Wena zitsogoleri noyamba kama kuti ngati mufuna kuti abambo tikambe nawo chiyanjano chanu chichitike musanga mungotidziwa. Ni mtsogoleri uyo
mukakadziwitsa ine utsogoleri umwe uyo ukathera pamwe apo. Ndiye mmene nililini. Zomwezo nthawi zina kuti tilulephera kuti tilole Yesu Khristu kuti akhale moyo pakati pa wanthu. Zomwe tilokamba kale kuti m'mabanja wena wanthu alukhala monga kuti analowa mndende kalekale. Wina nukhala ngati Farao aluletsa vana va Israeli kuti atuluke mu Igupto mtere mwemu mtendere wasowa. Ni apo pokhaliti mungokumbukiranso Afarisi amene anali wotsogola kwambirinso nawonso pa nkhani ya nomauza wanthu mukambe kuti tipachike Yesu umatunthana mkhalidwe lolakwika. Khalidwe lolakwika limenelo lilipo wena nawati ukhala kuwochenjera mudziwa chabe atukaendera nzengo ukaenda mchire uyendera zonse wena koma wena akuti ukaendera nzengo samatasa kwa afumbula. Khalidwe lotani lolakwika limene lili pakati pathu ngakhale ife tili mu mpingo. Afarisi wena uonetsa chabe pamaso ni zovala nuvalira uniformo chikhirisitu koma mu mtima zoyipa zokha mwamva. Ni khalidwe la Afarisi. Afarisi anakuchitovala mkhanjo numanga kaphukusi pa mphumi mpadzanja kuti ife maganizo yathu iyalingana ni Mulungu koma mu mtima mwawo zoyipa zokha. Abwero dzala ndilo Eucharistia ya munthu achitozimbirani nyimbo zoyipa zajaja mtima mwanga ho zimachita kuphatikizana nangozi chotsa zoyipazo. Na Afarisi yawo musatero. Petro ndiye papa watu woyamba. Simoni Petro ndiye Simoni Petro anakana Ambuye Yesu kangati? Katatu. Sinimudziwa. Iwe unali naye ayi kaliza kaning'ambe ka. Nkalibo muonapo munthu ukana yani Ambuye Yesu. Inunso nine nthawi zina timalephera uchitira umboni Ambuye Yesu. Hivi ni kolona imene wena hakangona wena hangaziti ndioneka wampingo kwambiri nutenga nuitcholera mthumba kapena mu Hansburg vaiva lako vitenja nyamuliratu viwiri chimodzi akafika pa chechi ndiyepo chivala akangochoka pano uwaikako china kubwalo chisaoneke asadziwike kuti ni mkatolika. Akatolika ino akatolika mumapembedza mafano naneso sindziwa koma mwinadimwe mkatolika. Ng'anga ibwere pamudzi ino akatolika mumakamba kuti ng'anga yaya nanu vipite uko uja bambo amina amayankhula alije mwana yemwe ifwetie ntingozi dziwatani wakiti ngobweretsa ng'anga ibwere pamudzi itiwombedze tane wake. Ulephera kuti muonese Chikristu chanu mwamkana Yesu mpamenepo. Inu sindino akhirisitu anzama asonkhana uku akuti kulupereka masika waya analimira kwanga kumunda. Ni mkhirisitu yoka? Akhirisitu nanga mtulo mnapereka amene ali mtulo amwe wakapereke osati waine ine nkapereka pamwe nikafunire na mne wake. Tera akayese kuti ine mavuto yakangwera asakabwera akhirisitu wina nkamlo ni mkhirisitu yoka? Aluchito wopyezana ni chani? Umfitu wopyeza ni mulodze wina ni mulodze ni mkhirisitu. Ukana Ambuye Yesu ukana utsogoledwa ni yani? Ni Yesu Kristu. Monga Simoni Petro koma Simoni Petro koma kwake analapa nubwerera nutsogolera mpingo mpaka anafa malitiri. Nanga ife tili wokonzeko lapa. Judas Iscariot ukonda ndalama. Chifukwa chokonda ndalama numugulisa Yesu. Muni patseko zingati, muni chekereko zingati, nikakulongozani kumene alili. Tikupatse ndalama 30 za silver. Vuto palije, tieni. Amene nika msomsone, ni amweyo.
abale wanga aliko wanthu amene amakonda ndalama. Chifukwa chokonda ndalama wena luzigulitsa. Ugulitsa moyo ine vuto palite. Chili bwino nife nili ndalama. Upambana ufa mphawi. Ngati ni kugwa vuto palite. Olo nutaika olo nuchimo. Uchimo unagwerera vanthu. Muchito zithokoza ni uchimo. Kalidwero lakwika. Ndiye vanthu tsopano vapito lombo yambo machito zitsatsa. Akaona kuti nanonso tiyang'ane nkoni maso acho simulutiona. Kodi muopa akazi vanu kuti angakakupandeni kunyumba kwanu. Monga simulutiona kuti naso tavalira bwino. Ndalama ka wena akawalala sikuti lomba vanthu yambokolola. Muone wena yambo ulowa minda ya wene uyamba kuba akawalala. Wena nupemphera nayi balako malinge mulungu ananipatsa ani nzanga ine ndani wina amanipatsa nimagwiritsa nzeru zanga ine nima neka. Kodi waiwala kuti mulungu ndiye akutsogolera? Waiwala kuti mulungu ndiye akupatsa? Wena mpaka ukapanda nyanga kuti zitithandize, kuti zinthu zitiyendere. Wina nubwera abambo nili nkachona ka black ngati mukafuna kuti kazikutengera nkoni ndalama mwa Khristu. Uza abambo. Ndiye mmene umfiti umayambira tere minimum. Abambo kuti mkamayankhula vanthu azinjenjemera. Mpaka manjenjemera chifukwa. Mwaziona mine zilili. Abale wanga zina zinthu zimene tili nazo tiye tizisiye. Uchimo tiye tiusiye. Ngati mulungu nutipatsa atipatse mnjira yabwino. Atipatse mnjira yabwino. Ni Yudasi uyo ugulitsa ambuye Yesu. Masoja ubafunsa kuti nanga inu masoja chifukwa nchani munathandiza upachika Yesu? Akuti ise tinango uzidwa. Lomba wena akuti umfiti weni umachitika niwa vana. Vanthu aphunzitsa vana inu pitani mukamtape pazi asaka kuone wamva ukamtape pazi ukabweretse doti la pamwe akaponde. Umfiti umene umayendera. Mwana umufunza nchani? Anangoni uza, anangoni tuma, akuti ukamtape pazi, ndiye ine nango itapa. Kodi iwe suna ludziwa kuti ndiwo mfiti umeneyo? Wena tirutumana ukachita ntchito zoyipa zimene takamba kale kuti yaya atise tizingowapanda. Nchana tena kaili vanthu anakamba kuti tiziwapanda. Ndiye basi nupita uchimo. Ulakwirapo. Nanga gulu naso likamba kuti kaili naluona aliyense nakuti mpachikeni. Nasenso tunango joinira kuti mpachikeni. Zomwe ziluchitika zina. Vanthu ungomva chabe kuti uja vanthu akuti nhuledi. Bwana azinge nhuledi mwe. Vanthu ampa masopo amwe amaonekeratu mwe. Nipa maso. Imwe vanthu. Ndipo kachaka munthu kachitooneka mpa masopo amaso. Kachitoonekera kuti kamfiti. Tsokaniro munthu asakalambe. Akakalamba kuti namweyu. Nanga yesalu upita bwanji. Nkuoneka manuya alikutha mkamwa. Alungodi ya nyama ya vanthu. Imwe. Kodi munthu asakalambe. Maloma kuti tilemekeze kuto akulu ni kudzala ndiko kozimira moto. Mulungu atipatsa akulu ndiye wotitsogolera wotithandiza. Ife lomba nawo tiye tiwanzunze. Miyambo wanzunza midzi. Nuwapatsa mayina. Numavazona osabayendera ndavakoza wakakudya. Nanga bwanja alibodya iwe. Mpamenepo abale wanga kuti nthawi zinati lupatsana mayina yoyipa. Tiye tiphunzireko khalidwera bwino. Khalidwera bwino lotani? Onani pa amayi Maria. Amayi Maria anaenda naye mwana wawo mpaka na imfa ya pamtanda sana msiye. Nanga ife kodi tili wokonze kuenda nawo ambuye Yesu mu mpingo wa Chikatolika. Olowe ngati ni apoliti pang'ono nikaiseko huko. Munga di kwangu alalu yendera maziro walowera huku.
mukafika liti? Komanso mbala imodzi inde inanyoza Yesu, koma ina inalapa pothera. Ambuye mundikumbukire mukadzalowa mu ufumu wanu. Nanga ifeyo kodi tili wokonzeka ulapa wena mpaka kufa tifera mu uchimo? Sitifuna ulapa mpaka imfa m'manda ukalowa nawo uchimo. Tione kwa pa Simoni wa ku Sairini. Iye mwana ataona kuti Yesu anyamula mtanda walema, anapita ukathandiza. Komanso Simoni wa ku Arimathea, iye ataona kuti Yesu waphedwa, anapita ukapempha thupi lake kuti lipachukulidwe pa mtanda. Nanga ise abale wanga tiye tiwapemphe Ambuye kuti nafenso atitumizire Mzimu Woyera, kuti Ambuye amene akunzunzika pa tsiku la lero upyolera mwa wanthu wena, wana amasiye, wanthu wovutika, ife tiyesetse uwapachukula pa mtanda powathandiza kuti akhaleni umoyo wabwino, akhaleni mtendere. Iwo amene aluvutika m'mabanja, mwina wovutitsidwawo aluvutitsidwa na Khristu amwe ife. Ndife wokalanda wa akazi, ndife wokalanda wa amuna. Tiyese usintha makhalidwe yathu chifukwa wena alupeza mavuto chifukwa cha khalidwe lathu lolakwika, kuti potero Yesu Khristu apachukulidwe pa mtanda. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen. Amen. Amen.